nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, baaux loz nzung sou ih hnoi nyanc singx hnaangx oc. John, the wellspring of life. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac, by Proverbs chapter 4, verse 23 oc. Cong-Mengh Waac 4 zaang 23 yiemc. Mbuo mangc nyei hoc-dauh gorngv siang-maengc nyei gorn oc. Ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc siang-maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih oc. Mbuo nyei baamh gen nyei siang-maengc nyei gorn se yiem mbuo hnyouv cuotv daaih. Mbuo nyei happiness, okay, mbuo nyei depression, mbuo nyei struggle, our life all come from our heart, okay? What we take in our heart, it will become a wellspring in our life, okay? It will feed our life. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc, mbuo siang nyei maengc, mbuo maaih buangh zuqc nzauh nyei fai ni? Mbuo buangh zuqc kouv fai ni? Mbuo buangh zuqc mv bieqc hnyouv nyei fai ni? Mbuo buangh zuqc mbuoqc mv duqv nyei yiem mbuo nyei maengc fai ni oc? Naaiv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Da'faanh haaix nyungc mbuo dorh mingh an jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz, haaix nyungc mbuo uix jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc ziouc maaih nyungc cuotv daaih aqv. Mbuo nyei wuom-kuotv dongh naaiv oc, mbuo siang-maengc nyei wuom-kuotv dongh naaiv, mbuo nyei mba'nziu. Ih hnoi, today we will see what is in our heart. Ih hnoi mbuo mangc gaax haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv oc. Ih hnoi mbuo mangc haaix nyungc se zoux mbuo nyei wuom-kuotv, haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oc. Mbuo mangc taux naaiv. We all have faces situation that we do not know what is going to happen, that we do not know what's going to come out of it. We just don't know. It might be a struggle in our life, okay? It might be something that happened in our life that we don't know what's going to happen. Maybe a health problem, a family, a financial situation. We just don't know what's going to happen. And we don't know how to overcome it. Mbuo buangh nyei jauv, buangh nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc jauv daaih buangh taux, bieqc taux mbuo nyei hnyouv, la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv oc, la'nyauv taux mbuo nyei maengc. Mbuo zungv hiuv duqv mbuo nyei maengc fai mbuo buangh zuqc jauv naaiv, mbuo hnangv haaix mbenc duqv mingh, mbuo hnangv nor jiex duqv mingh fai oc, fai haaix nyungc haih cuotv daaih oc, mbuo buangh zuqc jauv. Maaih deix mbuo bun maaih baengc nyei jauv gunv nyei mbuo fai ni? Maaih deix mbuo maaih hnyouv nzauh daaih bieqc yiem mbuo nyei hnyouv fai ni oc? Maaih deix mbuo maaih mv horpc nyei jauv yiem jienv mbuo nyei hnyouv fai ni? Fai mbuo nyei ziangh maengc oc, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mangc mv buatc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv, okay, mv norm ziangh hoc naaiv yie buangh nyei naaiv, yie buangh jienv norm ziangh hoc naaiv, buangh jienv mv deix jauv naaiv, dongh norm ziangh hoc naaiv, yiem yie hnyouv gu'nyuoz naaiv, yie hnangv haaix jiex duqv mingh, yie hnangv haaix laangz duqv jiex mv deix ปัญหา mingh oc, haaix laangz duqv jiex mv deix jauv mingh oc. We wake up worried, okay, and stresses throughout our day. When we go to sleep at night, it crawl in bed with us. It try to crawl in bed with us. It want to sleep with us. Dongh mv deix ปัญหา naaiv, okay, mv deix la'nyauv jauv naaiv, yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, okay, mbuo jiez sin daaih ziangh hoc, yiem jienv mbuo nyei hnyouv, la'nyauv jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo mv maaih baengh orn, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo mv maaih norqc yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo jiez sin daaih mbuo mingh zoux gong fai? Mv gunv mbuo mingh nziaauc oc, maaih ziangh hoc mbuo mv zuqc zoux gong, mbuo mingh buatc mbiauz fai, mingh vacation fai, mingh haaix norm dorngx nziaauc fai, zungv horpc zuqc zoux bun mbuo nyei hnyouv njien-youh nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv maaih a'hneiv nyei hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc baac. Mv baac ziangh hnoi ziangh hnoi nyei, dongh mv deix nzauh jauv daaih gunv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem jienv mbuo nyei maengc. Laaic gorngv mbuo longc hnoi jiex taux hmuangx ziangh hoc aqv, mbuo buoz-njormh ziangh hoc aqv, mbuo duqv buoz-njormh, mbuo duqv njien-youh, mbuo njormh mingh mbuo njien-youh nzengc aqv. Mv baac lungh muonz zanc mbuo buoz-njormh ziangh hoc, ninh mv biaux mbuo. Ninh nor daaih nzaeng mbuo suangx daaih homc oc, caux mbuo bueix nyei wuov, la'nyauv jienv mbuo nyei hnyouv. Njormh maaih bueix mv njormh oc, la'nyauv jienv mbuo hnyouv. Mbuo bueix jienv ndau hitv hnamv, za'hitv nzauh yiem mbuo nyei maengc hnangv, njangx mingh njangx daaih yiem mbuo maengc hnangv oc. Dongh nyungc ปัญหา nyungc jauv yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo mangc gaax nyungc oc. Sometimes we get so lost in stress, discouragement, and self-pity, and depression that we let it become the wellspring of our heart. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, camv nyei ziangh hoc yiem mbuo maengc, dongh mbuo buatc mbuo buangh zuqc mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc, maaih ziangh hoc mbuo gorngv haic, o, mbuo nzauh haic, nyei hnyouv kuonx hnyouv haic, yie buangh zuqc kouv nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc naaiv oc. Dongh ziangh hoc mbuo buangh zuqc mau ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo dorh ninh daaih zoux mbuo nyei wuom-kuotv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo zorqv ninh an jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei njien-youh, zoux zoux mbuo nyei wuom-kuotv. Mbuo hnoi-hnoi ndamv norm wuom hopv daaih zoux bun mbuo nzauh jienv mingh. Mbuo hnoi-hnoi daaih ndamv Mv norm lungh kuotv hopv zoux bun mbuo kouv jienv mingh, zoux bun mbuo mv lamh kaux, mv lamh hnamv jienv mingh oc, zoux bun mbuo yongh mueic, haaix zanc liouc njiec mbuo m'zing hnangv oc. Dongh norm dorngx naaiv, in those dark hour, okay, in those darkest time in our life that we are facing, no matter what it is, it could be a health problem, okay, it could be a family, okay, it could be anything, okay, in our life, okay, we forgot to let Jesus be the wellspring of our life. We forgot about Jesus. Dongh naaiv ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei naaiv, mbuo buangh zuqc mv deix jauv yiem mbuo nyei hnyouv naaiv. Mv gunv maaih haaix nyungc jauv daaih gunv taux mbuo nyei hnyouv, yiem taux mbuo nyei hnyouv naaiv, nzauh fai, mbuo hmuangv doic fai, okay, mv horpc hnyouv fai oc, mbuo nyei hnyouv mbuo mv horpc zuangx mienh fai oc, mbuo mv mbuoqc mienh fai, mv deix hnyouv yiem mbuo nyei maengc naaiv, dongh naaiv ziangh hoc naaiv mbuo buangh zuqc naaiv, okay, mbuo la'kuqv Ziouv Yesu ninh. Mbuo la'kuqv Ziouv Yesu ninh dongh zueiz jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz wuov dauh. Mbuo la'kuqv Ziouv Yesu dongh ninh zoux mbuo nyei wuom-kuotv wuov dauh. Mbuo m'sorqv mv deix ปัญหา daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo se duqv zipv mv deix ปัญหา yiem mbuo nyei maengc. Okay, we close our heart on Jesus, right? At those times, we forget to thank Jesus. We forget to praise Him. Okay? We forget that Jesus is in control of our life, of our heart, okay, of our happiness. Dongh mv deix ziangh hoc naaiv, maaih deix baav ziangh hoc mbuo ganh zungv mv hiuv duqv oc. We do not know it, but we close our heart on Jesus. Dongh mv deix ziangh hoc naaiv mbuo maaih mv deix nzauh jauv naaiv, okay, maaih mv deix kuotv hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo maengc naaiv, mbuo duqv buonc nyei gaengh, mbuo duqv zunc Tin-Hungh, Ziouv Yesu cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc gorngv yie mv zunc Ziouv Yesu cuotv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv buonc norm gaengh yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac mbuo, okay, mbuo, okay, mbuo buonc mi'aqv, weic zuqc mbuo zorqv mv deix nzauh jauv daaih zoux Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zorqv mv deix ndortv hnyouv nyei jauv daaih zoux Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zorqv mv deix, okay, maiv lamh hnamv maiv lamh kaux nyei daaih zoux Ziouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, daaih zoux mbuo nyei wuom-kuotv, mbuo ndamv deix wuom hopv. Mbuo nyei hnyouv mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh maaih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv mbuo zungv, mbuo nyei mbietc, mbuo nyei za'baengx, naaiv norm ziangh hoc zungv maaih yiem mbuo nyei hnyouv cuotv, mbuo ceng Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei hnyouv mbuo zungv la'kuqv mi'aqv. Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv nyungc-nyungc mbuo nzauh nyei ni. Dongh haaix nyungc zoux bun mbuo nzauh, mv gunv financial fai ni oc, zinh nyaanh nyei jauv fai ni, mbuo maengc kouv haic fai ni oc, buonv-sin norm haic fai ni oc, mbuo la'kuqv naaiv, Tin-Hungh gunv jienv mbuo. Liuz mbuo ganh try to fix it, okay, mbuo ganh zuqc zorc, mbuo try to zoux, mbuo zoux gau mbuo kouv nzengc, mbuo maiv qaqv nzengc. Naaiv se mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo nyei hnyouv nyungc yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc zoux bun mbuo kouv oc. Mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo daaih duqv nyungc oc. Hnangv nyungc sou mbuox jienv mbuo gorngv, haaix nyungc, what is, meih nyei hnyouv yiem haaix, meih nyei treasure daaih yiem wuov haaix. Where your heart is, there will be your treasure. Okay? My treasure naaic, right? None of us treasure, okay, discouragement. None of us treasure depression. Okay? None of us treasure unsleepness every night. Okay? None of us treasure that throughout the day, okay, that we do not have peace in our heart. We don't treasure that. But somehow it found a way into our heart. It become the wellspring of our life. Mbuo haaix dauh mbuo mv oix lorqc. Mbuo mv oix mv deix daaih bieqc mbuo nyei hnyouv lorqc. Mbuo mv oix nzauh nyei jauv bieqc yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv oix kouv nyei jauv bieqc yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv oix haih njormh duqv, haih njormh njamx nyei njanx daaih yiem mbuo nyei hnyouv, daaih nyauv taux mbuo nyei maengc lorqc. Mv baac mbuo mv haih oc, mbuo mv hiuv. Maaih ziangh hoc mbuo zorqv mv deix daaih, mbuo ganh haaix zanc naaic mbuo mv treasure naaiv oc, mbuo mv oix naaiv lorqc. Mv baac somehow, okay, it find a way into our heart. Mv baac ninh ganh haih lorz duqv buatc jauv daaih bieqc yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo, okay. When we constantly thinking, okay, about the problem, we do not know it, but we are worshiping the problem, right? Maaih deix baav ziangh hoc mbuo nyei maengc lorqc, haaix dauh yaac hnamv daaih maaih norm ปัญหา buangh jiex deix jauv nyei oc. Mbuo buangh zuqc nyei ปัญหา, okay, mbuo baengc fai ni, jueiv mv muangx fai ni oc, dongh daaih nyungc nyauv taux mbuo nyei hnyouv zoux mbuo nzauh wuov, zoux mbuo mueic haih liouc njiec, haih liouc njiec mbuo nyei m'zing wuov. Mbuo haaix zanc yaac hnamv jienv, hnamv jienv norm ปัญหา, mbuoqc mv duqv fai ni, mv horpc nyei jauv fai ni oc, mbuo haaix zanc dorh daaih hnamv jienv, hnamv jienv, hnamv jienv, dorh daaih hietv jienv mbuo nyei hnyouv, hietv jienv mbuo dorngx-famv, okay. Mbuo haaix zanc daaih haaix jangx mbuo baaix ninh, haaix zanc mbuo daaih ceng ninh hnangv nor, okay. Mbuo mv horpc zuqc hnangv nor hnangv. Dorh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv naaic, Zanc-zanc yie duqv mbuo nqorngv-famv naaic. Ninh mbuo haaix nor hingh duqv jiex naaiv? Mbuo mv zuqc la'kuqv mbuo Ziouv Yesu. Mbuo yaac hnamv zuqc ปัญหา, hnamv zuqc nzauh nyei jauv, kuonx taux mbuo hnyouv jauv, mbuo zuqc zorqv Yesu mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Saeng-Dauh, mbuo baaix Saeng-Dauh. Haaix dauh se hlo jiex henv jiex yiem mbuo maengc, dauh hingh duqv jiex ปัญหา yiem mbuo maengc nzengc, Ziouv Yesu dauh oc. Mbuo nyei hnyouv mbuo zorqv Ziouv Yesu a'hneiv. Mbuo ndongc naaiv ziangh hoc mbuo hnamv Ziouv Yesu hnangv. Mbuo ndongc naaiv ziangh hoc mbuo jangx Ziouv Yesu hnangv. ปัญหา daaih mbuo zunc guangc mi'aqv. Mbuo dengv Ziouv Yesu zunc nyei mbuo zunc guangc mi'aqv. ปัญหา daaih mbuo nyei hnyouv maiv haih baengh orn. Mbuo nyei hnyouv maiv njien-youh. Mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv zuqc maaih njien-youh nyei hnyouv daaih. Mbuo substitute naaic mi'aqv, mbuo hingh jiex naaic mi'aqv. We are putting, okay, the problem in our heart. If we put problem in our heart, we will have only problem, okay? Gorngv mbuo dorh ปัญหา daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo dorh ปัญหา daaih yiem mbuo zoux mbuo nyei wuom-kuotv, mbuo dorh ปัญหา daaih yungz mbuo nyei baamh gen nyei qaqv, baamh gen nyei maengc, mbuo nyei sienx fim. Mbuo daaih maaih ปัญหา yiem mbuo sienx fim hnangv. Mbuo daaih maaih ปัญหา yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo daaih ปัญหา yiem mbuo nyei hnyouv hnangv. Haaix nyungc mbuo zoux zoux maiv horpc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zoux maiv horpc mbuo nyei hnyouv. Mv gunv mbuo haaix nor zoux, mbuo daaih hingh mv jiex, weic zuqc ninh yiem jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz, ninh mv biaux mingh dauh. Only Ziouv Yesu hnangv, maaih nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv. Mbuo zorqv jienv ninh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, ninh haih tengx mbuo hingh jiex deix problem, hingh jiex deix ปัญหา. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac oc, gorngv mbuo dorh ปัญหา yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo haaix zanc hnamv ninh, ninh daaih zoux mbuo nyei 朋友 doic longx jiex. Haaix zanc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv ninh mv biaux mbuo, weic zuqc mbuo oix benx ninh 朋友 doic, ninh oix benx mbuo 朋友 doic. Mbuo zuqc zorqv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei 朋友 doic. Mbuo zuqc zorqv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo zanc-zanc caux ninh, caux ninh gorngv waac, daux gaux lorz ninh, doqc Ging-Sou, baaux nzung ceng ninh, baaux nzung ceng ninh. Mbuo mv haih baaux nzung, zanc maaih YouTube, maaih Facebook, maaih ceng Tin-Hungh nyei nzung camv gau. Mbuo bungx, mbuo muangx, mbuo nyei hnyouv njien-youh. Mbuo mv dungx muangx naaiv baamh gen nyei, baamh gen nyei nzung. Baamh gen nyei nzung naaic nzengc, 90% naaic gorngv taux nzauh nyei jauv, gorngv taux mbuo mienh lunx nyei jauv ziangh hoc, dongh mbuo mingh nziaauc sieqv ziangh hoc fai, nziaauc dorn nyei ziangh hoc fai, mingh zoux muonh nyei jauv fai, zoux baamh gen nyei jauv fai, naaiv tengx duqv mbuo. Mbuo kungx muangx deix muangx deix naaiv, orqc, dongh mbuo buangh zuqc mbuo mv duqv caux dauh sieqv fai mv duqv caux dauh dorn fai orqc, fai mbuo maengc mv benx nyei jauv fai orqc, kungx daaih zoux daaih hoic taux mbuo nyei hnyouv, make mbuo even more depressed orqc, mbuo nzauh mbuo kouv hnangv. Mv baac mbuo muangx Ziouv Yesu nyei nzung, ceng Ziouv Yesu nyei nzung, mbuo nyei hnyouv maaih encouragement daaih, mbuo nyei hnyouv maaih lamh hnamv daaih yiem mbuo nyei maengc. Problem brings stress. Problem brings discouragement. Problem brings heartache and depression in our life. ปัญหา ninh kungx dorh kuonx hnyouv daaih yiem mbuo nyei maengc. ปัญหา ninh kungx dorh daaih nzauh yiem mbuo nyei maengc hnangv. ปัญหา ninh kungx dorh mbuo mbuoqc mv duqv nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv. ปัญหา kungx zoux bun mbuo nyei hnyouv mun, maiv lamh kaux yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac mbuo dorh Ziouv Yesu daaih zueiz jienv mbuo nyei hnyouv. Put Jesus in his throne. Put Jesus in our heart, where he will reign. Dorh Ziouv Yesu daaih zueiz jienv mbuo nyei hnyouv. Dongh ninh horpc zuqc ninh zueiz dorngx, mbuo nyei hnyouv se ninh dingc, ninh dingc. Dongh ninh gunv nyei dorngx, dongh ninh zueiz jienv ninh gunv nyei dorngx. Gorngv ninh zueiz jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo koi mbuo nyei hnyouv, mbuo bun Ziouv Yesu zueiz jienv norm hungh dingc naaiv mbuo nyei hnyouv naaiv, ninh gunv, ninh gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Mv gunv maaih haaix nyungc ปัญหา ninh gunv nzengc. Mv gunv maaih haaix nyungc ga'naaiv ปัญหา nzauh kouv fai haaix nyungc ปัญหา zoux bun bueix mv njormh, zoux bun mbuo nzauh, Tin-Hungh ninh tengx mbuo benx, tengx mbuo gunv nzengc yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh mbuo Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, ndoqc Dorn Ziouv Yesu, ndoqc Dorn Tin-Hungh. Jesus bring happiness, okay? He bring joy and love and a good long night sleep, okay? Jesus give us security and comfort in our life, all day, all night. Ziouv Yesu, ninh dorh ninh bun mbuo maaih njien-youh, bun mbuo nyei hmien haih njang, dongh mbuo nyei kouv ziangh hoc bun mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh kaux. Dongh mbuo bueix mv njormh ziangh hoc aqv, Ziouv Yesu ninh dorh mbuo, bun mbuo haih njormh, njormh duqv ndo, njormh duqv kuv, bun mbuo mv zuqc gamh nziex, mv zuqc nzauh. Jesus give us security, ninh bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Ninh goux longx mbuo, mbuo hiuv duqv ninh benx mbuo nyei Ziouv, mbuo mv zuqc nzauh. The more we dwell in our sadness, depression and stress, the bigger it becomes and the stronger it gets. Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv gorngv zanc-zanc mbuo haaix zanc yaac nzauh jienv yiem, dorh nzauh yiem jienv mbuo hnyouv, dorh kouv yiem jienv mbuo hnyouv, dorh mbuoqc mv duqv yiem jienv mbuo hnyouv oc, dorh mv horpc nyei jauv yiem jienv mbuo hnyouv. Dongh mv deix jauv daaih haaix zanc yaac hlo hlo jienv mingh, weic zuqc mbuo uix jienv mingh, uix jienv mingh, ninh maaih qaqv maaih qaqv jienv mingh, gunv jienv mbuo nyei maengc mingh, gunv jienv mbuo nyei hnyouv mingh. Mbuo hnamv dauh zoux daaih mv horpc nyei jauv bun mbuo, mbuo haaix zanc hnamv ninh zoux mv horpc mbuo, zoux mv horpc mbuo, mbuoqc mv duqv, mbuo mbuoqc mv duqv. Dongh norm mbuoqc mv duqv daaih hlo jienv mingh hnangv oc. Dongh mv horpc norm jauv daaih mbuoqc daaih hlo jienv mingh hnangv. Mbuo dorh mv deix jauv daaih hietv jienv mbuo nyei hnyouv naaiv, daaih bun ninh maaih qaqv. Mv baac mbuo mv dungx dorh ninh daaih hietv jienv mbuo nyei hnyouv, ninh zoux mv cuotv. Mbuo mv hnamv taux ninh, mbuo mv hnamv taux ninh, mbuo mv bun ninh daaih yiem naaiv fatv mbuo, ninh mv haih zoux, ninh mv haih henv, mbuo mv puix ninh. So it's time to get rid of it. If we allow it in our heart, we are giving it permission to be the wellspring of our life. Hnangv nor mbuo zuqc zorqv guangc mingh. Dongh haaix nyungc dongh zoux bun mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv mv maaih baengh orn, zoux bun mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo nyei hnyouv mv horpc Tin-Hungh, zoux bun mbuo nyei hnyouv mv mbuoqc mienh, zoux bun mbuo nyei hnyouv mv mbuoqc mbuo ganh, mbuo zuqc zorqv nqoi naaiv mingh. Mbuo maiv dungx bun ninh daaih zoux mbuo nyei wuom-kuotv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo hopv norm wuom-kuotv naaiv, hopv mv zaanv wuom naaiv, mv dungx bun mbuo hopv naaiv. Mbuo zuqc zorqv Ziouv daaih zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei wuom-kuotv. Mbuo zuqc hopv ninh wuom, yietc liuz nyei siang-maengc, yietc liuz njien-youh, yietc liuz nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc. It will be in our heart all the time, right? It will be in our mind all the time. It will eat with us and sleep with us all. Dongh mv deix naaiv ปัญหา naaiv, mbuo haaix zanc gunv mbuo yiem norm dorngx zoux, mbuo mv zorqv ninh cuotv yiem mbuo nyei maengc, mv zorqv ninh cuotv yiem mbuo nyei hnyouv, ninh daaih benx yietc norm wuom-kuotv yiem jienv wuov, haaix zanc yaac yiem jienv wuov, haaix zanc yaac nyaux jienv mbuo mangc faaux. Mbuo bueix m'njormh, mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo zueiz jienv ndau, hnamv ninh, hnamv ninh, youx daic, nzauh daic, hnangv nor zoux horpc, zueiz jienv hnamv ninh. Mbuo bueix jienv m'njormh, aav, maengh, oix zuqc hnangv naaiv maah, hnangv nor maengc ndongc naaiv benx. Aav, maengh, hnangv naaiv maah orqc, ndongc naaiv nyei mv yaac buangh zuqc jauv mv yaac, mbuo haaix zanc yaac hnamv jienv naaiv hnangv, ninh mv biaux mbuo, mbuo zuqc zorqv nqoi nyei. Be careful what we are putting in our heart. Don't give hurt permission. Don't give hatred permission. Okay? Don't give stress permission. And don't give discouragement permission. Okay? Don't let them reign in our heart, in our life. Okay? Okay? Mbuo zuqc faix fim, dongh mbuo bun haaix nyungc bieqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc mangc, zuqc zaah. Maiv dungx bun mun nyei jauv bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx bun nzorng youx mienh nyei jauv bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx bun kouv oc, nzauh, kuonx hnyouv nyei jauv bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx bun mv horpc nyei jauv, gorngv taux, o, maengc mv horpc fai ni oc, mienh zoux mv horpc fai ni oc, haih bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx bun ninh gunv taux mbuo nyei maengc. Mv deix jauv mbuo gorngv taux naaiv, maiv dungx bun mv deix jauv daaih gunv taux mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Gorngv ninh mbuo duqv gunv taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo daaih bueix m'njormh aqv. Mbuo nyanc hnaangx nor ziangh hoc, mbuo haaix zanc hnamv jienv ninh hnangv, mbuo daaih maiv maaih baengh orn yiem mbuo maengc oc. Don't let it consume our happiness, okay? It is time to do some cleaning, okay? To clean our heart, the temple of the living God. It's time to do some cleaning, okay? So hnangv nor maiv dungx bun mv deix ปัญหา, maiv dungx bun mv deix jauv naaiv daaih nzaeng mbuo nyei baengh orn yiem Ziouv Yesu. Maiv dungx bun naaiv deix ปัญหา naaiv nzaeng mbuo nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Mbuo zuqc fioux nzengc Tin-Hungh nyei singx dinc, mbuo nyei mba'nziu. Liuz Tin-Hungh mbenc ziangx bun ninh zoux hungh gunv nyei dorngx, ninh nyei dingc zueiz nyei gunv nyei dorngx, se mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo nyei Tin-Hungh nyei singx dinc oc. Mbuo zuqc fioux nzengc, cing-nzengc, bun mbuo nyei Ziouv, okay, put God back in our heart. God will remove what is not belong there, what is not supposed to belong there, okay? God will remove it, okay? God will bring light into our heart, okay? Mbuo zuqc zorqv Ziouv Yesu daaih, bun ninh zueiz jienv ninh dingc, okay, ninh nyei temple. Put God back in his temple, which is our heart, okay? He will remove everything that is not, okay, good. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun ninh zueiz jienv ninh singx dinc, Ninh zueiz jienv wuov duqv nyungc-nyungc mv horpc nyei, mv yaauc nyei, mv siouc nyei, ninh zorqv nqoi nzengc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Gorngv mbuo mv zorqv ninh daaih zueiz jienv ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun ninh mbuo nyei Ziouv Yesu zueiz hnyouv nyei sin dingc, ปัญหา daaih yiem jienv mbuo maengc, la'nyauv jienv mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh zueiz jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, ninh bun njang, happiness daaih yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, joy yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Ninh bring comfort in our heart, in our spirit, in our faith. Okay? Life does not determine our happiness. God the ruler is our happiness. Mbuo nyei maengc, mbuo ziangh nyei naaiv baamh gen, naaiv baamh gen ninh mv zeiz gorngv ninh paaiv bun mbuo, haih bun mbuo, o, oix zuqc nzauh fai, oix zuqc njien-youh fai? Mv zeiz. Ziouv Yesu nduqc dauh, ninh gunv mbuo nyei maengc dauh, ninh zoux mbuo nyei Ziouv dauh. Ninh haih bun mbuo maaih njien-youh yietc liuz yietc seix hnangv. We try to do the right thing, right, in our life. We try to do the right thing all the time, but, okay, we try our best to improve our life. We are so tired and burn out in our life, in our faith, right? But we try, okay? We're gonna try out. We try with our own strength, okay? We try, okay? But we forgot to let God be God. We forgot to let God be in control, okay? Let Him do it, okay? Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mbuo kouv mbuo zuqc dorh dongh mbuo kouv nyei bun ninh, bun ninh nyiex, bun ninh mbenc, bun ninh gunv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc, mbuo try to improve mbuo nyei maengc oc. Try to zoux longx nyei jauv yiem mbuo maengc. Try to improve mbuo nyei maengc, okay? Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc maaih za'eix fai, mbuo zuqc zoux gong, ziex gong fai, oix zoux haaix nyungc fai oc, mbuo maaih za'eix, mbuo maaih cong-mengh Tin-Hungh bun daaih nyei. Mbuo try to zoux daaih improve mbuo nyei maengc, improve mbuo nyei family, improve mbuo nyei faith. Mv baac mbuo zoux gau haiz kouv gau, okay, haiz maiv qaqv. Weic zuqc haaix nor mbuo kouv mbuo maiv qaqv? Mbuo la'kuqv mbuo mv bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv. Mbuo la'kuqv mbuo mv bun Ziouv Tin-Hungh mbenc, tengx mbuo mbenc, tengx mbuo oc, zoux Ziouv. Mbuo ganh douh mbuo nyei qaqv. Mbuo ganh douh mbuo ganh nyei baamh gen nyei cong-mengh, baamh gen nyei hnyouv, gunv mbuo nyei maengc. Se dangh zoux mbuo nyei hnyouv kouv, se dangh zoux mbuo nyei hnyouv nzauh. Bring our tear to Jesus, okay? Bring our heartache to Jesus. Bring our sleepless night to Jesus. Mingh bungx nyei Ziouv Yesu, zingh jienv ninh mingh gueic njiec mbuo Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, dorh mbuo nyei wuom-mueic bun Ziouv Yesu hietv jienv ninh nzengc, hietv jienv ninh buoz, hietv jienv nzengc. Dorh mbuo nyei hnyouv mun, mbuo buonv-sin ga'naanh nyei, mbuo hmuangx doic kouv nyei, buangh zuqc nyei, mbuo nyei maengc gorngv haiz mv benx haic, mbuoqc mv duqv haic nyei, dorh mingh an jienv Ziouv Yesu nza'hmien, an jienv ninh buoz mingh. Dongh mbuo njangx nyei njangx daaih gueix mv njormh nyei, mienh hnaangx mv kuv nyei, mbuo dorh mingh an jienv Ziouv Yesu nza'hmien, bun ninh mbenc, bun ninh zoux Ziouv gunv, bun ninh zueiz jienv ninh dingc mbuo nyei hnyouv. Ninh haih bun mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn. Ninh haih bun mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh. Jesus will hold us in his arm and wipe the tear that will flow, that flow down of our cheek. Tin-Hungh Ziouv Yesu, meih mingh taux ninh nza'hmien, ninh duqv zipv meih wuom-mueic, ninh duqv zipv meih nzauh kouv, ninh duqv zipv meih ga'naanh, ninh duqv zipv meih mbuoqc mv duqv nyei, ninh buatc meih nyei norm-norm ziangh hoc. Meih mingh taux ninh nza'hmien, ninh mv zunc meih guangc, ninh mv heuc meih biaux, ninh torpv jienv meih, ninh ken meih daaih, yiem jienv la'kuotv gu'nyuoz, torpv jienv meih, tengx meih sortv meih nyei norm-norm wuom-mueic, zorqv nqoi meih norm nzauh nyei yiem meih nyei maengc. Meih buangh zuqc nzauh nyei, ninh mbuox meih gorngv meih mv zuqc nzauh, weic zuqc meih zoux ninh nyei kuv haic nyei dorn, kuv haic nyei sieqv, kuv haic nyei naamh nyouz. Ninh goux longx meih, ninh tengx meih sortv wuom-mueic. Meih mv zuqc nzauh, weic zuqc meih maaih Ziouv yiem jienv meih nyei hnyouv, yiem jienv meih maengc gu'nyuoz. It takes faith to keep God in control in our life, okay? And it takes faith to keep God in our heart. Mbuo za'gengh zuqc sienx Ziouv Yesu. Mbuo za'gengh zuqc maaih sienx fim, daaih haih maaih, haih bun, haih mbuoqc duqv Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo daaih haih mbuoqc duqv Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo haih maaih, oix zuqc maaih sienx fim. Gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, okay, mbuo buangh zuqc ปัญหา fai, buangh zuqc mv horpc nyei jauv fai, buangh zuqc mv oix nyei jauv fai oc, mbuo mv mbuoqc Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo douh mbuo ganh nyei cong-mengh mi'aqv. Mbuo douh mbuo ganh nyei m'zing, mbuo buatc horpc nyei mi'aqv. Mbuo douh mbuo ganh nyei qaqv zoux mi'aqv. Zoux daaih mv puix Tin-Hungh mi'aqv. Zoux daaih maaih ปัญหา cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, hlo jienv mingh, hlo jienv mingh hnangv, camv jienv mingh, camv jienv mingh hnangv. Mbuo zuqc bun Ziouv Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Mbuo za'gengh zuqc maaih sienx fim. Faith naaic, mbuo maaih sienx fim naaic, what is faith? Faith naaic mbuoqc duqv Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Faith naaic mbuoqc duqv Tin-Hungh gunv mbuo. We cannot say we have faith in God. We cannot say we believe in God. Aengx mbuoqc mv duqv ninh gunv mbuo naaic. Mv zeiz. If we cannot say that, if we have faith, if not, we do not allow God to control us, to be the Lord of our life, we cannot say we have faith that we belong to Him, that we believe in Him. Mbuo mv maaih. Gorngv mbuo mbuoqc mv duqv Ziouv gunv mbuo naaic, mbuo mv maaih sienx fim. Gorngv mbuo mbuoqc duqv Ziouv gunv mbuo naaic, mbuo mv zuqc daaih mv benx Ziouv Tin-Hungh mienh. Mbuo mbuoqc mv duqv Ziouv naaic, mbuo daaih Ziouv daaih mv zeiz mbuo nyei Ziouv aqv. Ninh benx mbuo nyei Ziouv, mbuo daaih zuqc mbuoqc duqv ninh gunv. Maaih ziangh hoc mbuo buatc daaih mv horpc nyei jauv, maaih ziangh hoc mbuo zoux daaih mbuo maengc haiz mv benx Tin-Hungh nor, mbuo mv dungx bun deix jauv, mbuoqc mv duqv jauv daaih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, zoux mbuo nyei wuom-kuotv, zoux mbuo nyei wellspring, zoux mbuo nyei siang-maengc nyei gorn yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc bun Ziouv Yesu zoux mbuo siang-maengc nyei gorn. Mbuo zuqc bun Ziouv Yesu zoux mbuo nyei wuom-kuotv. There are so many injustices in our life today, but keep God in our heart. God see everything they are going through. Maaih camv nyungc jauv bieqc taux yiem mbuo nyei maengc mv horpc yaac, mbuo zungv mv horpc zuqc zipv deix jauv daaih bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo mv zungv mv horpc zuqc buangh deix jauv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac jangx jienv, mbuo zuqc zorqv Ziouv Tin-Hungh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo zuqc maaih nduqc dauh Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz norm ziangh hoc, we try our best. We try every day clean the temple of the living God, which is our heart. Let Him sit there and reign in our heart. God see everything that we go through. God see every struggle that we go through. God see every difficulty that we are facing. If we let God reign in our heart, let God sit on His temple, let God sit in His throne, He will rule our heart. We will have peace and happiness in our heart. God keep every single tear that we have fall down in our cheek. God is counting. Tin-Hungh ninh buatc mbuo nyei. Norm-norm mbuo nyei wuom-mueic ndiepv njiec naaiv, ninh zanc-zanc zaeng, zorqv mbuox zaeng nyei. Mv bun mbuo wuom-mueic haih ndiepv njiec taux ndau. Mv bun mbuo nyei mun haih ndiepv, haih mun. Tin-Hungh ninh daaih, ninh daaih aqv, ninh daaih lorz jienv mbuo. Ninh oix bieqc yiem jienv ninh hnyouv, mbuo nyei hnyouv. Ninh oix bieqc yiem ninh dinc. Ninh oix bieqc yiem ninh kingdom. Ninh oix bieqc yiem ninh kingdom. Ninh duqv zueiz jienv ninh kingdom, ninh duqv gunv jienv ninh kingdom. Ninh duqv zueiz jienv ninh throne, okay? Blessing will come. Happiness will come. Ninh duqv zueiz jienv, ninh duqv gunv jienv ninh nyei guoqv. Ninh nyei singx, ninh duqv zueiz jienv ninh singx dinc, duqv gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh daaih yiem jienv. Ninh nyei fuqv, ninh nyei njien-youh, ninh nyei baengh orn daaih aqv, mbuo nyei maengc mangc mv deix jauv cuotv oc. Every morning, right? Every morning, problem is coming. Every night, problem is trying to crawl in bed with us, okay? In bed with you, right? True fai mv true, mbuo hnamv gaax mbuo nyei maengc. Naaiv norm hnoi, lungh ndorm jiez sin daaih, kungx jiez sin daaih haiz maaih kouv nyei yiem mbuo nyei maengc aqv. Kungx haih nzauh yiem mbuo nyei maengc aqv. Kungx haih maaih ปัญหา yiem mbuo nyei maengc aqv. Kungx haih la'nyauv yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo nqorngv-famv la'nyauv. Duqv norm hnoi daaih bun mbuo nyei nqorngv-famv zungv la'nyauv maah. Duqv norm hnoi daaih bun mbuo nyei hnyouv dungx nzauh maah. Duqv norm hnoi daaih bun mbuo nyei hnyouv dungx kouv maah. Duqv norm hnoi daaih bun mbuo buonv-sin maaih qaqv maah oc. Mbuo nyei maengc mbuo norm hnoi jiez sin daaih, kungx mbuo haih mv deix jauv daaih gunv jienv mbuo maengc aqv. Ninh mbuo zanc mbuo bueix njiec naaic gorngv mbuo njien-youh aqv. Duqv norm hnoi daaih bun mbuo njien-youh buatc njormh maah. Mbuo yaac hnamv naaiv hnamv wuov, zoux daaih bun mbuo nzauh, zoux mbuo kouv bueix njormh. Ninh daaih caux mbuo nyei, caux mbuo bueix. Every morning, okay, God is with me, okay. Norm zanc every morning mbuo jiez sin, dongh mbuo haih maaih nzauh maaih ปัญหา bieqc taux mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zuqc gorngv cuotv daaih, okay. Mv dungx kungx yiem hnyouv gorngv cuotv hnangv. But in the morning, wake up, declare, okay, gorngv, God is with me, okay. God is with me right now, okay. Every night, God is with me, okay. God is in my heart all the time, okay. Norm-norm ziangh hoc, okay, mbuo jiez sin mbuo bueix njormh ziangh hoc mbuo gorngv, Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv yiem nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh zoux hungh yiem nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh nyei hnyouv se ninh nyei kingdom. Ninh nyei hnyouv se ninh nyei throne, okay, ninh hungh dingc. Ninh se norm ziangh hoc ninh caux yie yiem. Mv maaih nyei ปัญหา, okay, mbuo mv hnamv taux ปัญหา, mbuo yaac mv gorngv taux ปัญหา. Mbuo kungx gorngv Ziouv Yesu dau yiem mbuo nyei hnyouv hnangv, yiem mbuo maengc hnangv, norm ziangh hoc nor. Hnangv nor mbuo nyei maengc se haih maaih baengh orn, haih maaih njien-youh, okay. Mbuo nyei siang-maengc gorn, the wellspring of our life, okay. Mbuo mangc gaax mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih njien-youh fai? Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh maaih njien-youh. Mbuo dauh dauh mv oix buangh zuqc depression. Mbuo dauh dauh mv oix buangh zuqc stress yiem mbuo nyei maengc, okay. Mbuo maaih happiness, joy, okay, love in our heart. But how do we get that? We have to put Jesus where he belongs. Put Jesus in his throne, in his kingdom, in his temple, which is our heart. Mbuo norm ziangh hoc mbuo zuqc ziangh jienv, mbuo bun Ziouv Yesu zueiz jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mbuo nyei maengc se daaih haih maaih njien-youh daaih. Mbuo nyei maengc se daaih haih maaih lamh kaux daaih. Mbuo mv dungx douh mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo baamh gen nyei qaqv, mbuo baamh gen nyei m'zing, mbuo baamh gen nyei cong-mengh mbenc daaih bun mbuo ganh njien-youh, mbenc daaih bun mbuo ganh a'hneiv oc. Mv deix jauv se zoux nduqc hnangv, mbuo mv haih tengx duqv, mv baac Ziouv dauh haih tengx duqv mbuo, tengx duqv mbuo oc. Laengz zingh.